Morena ke go obametse ke le monohatsheng a ko nthute ke reetse ke tshegetse mo moyeng tseo di ntaolelang ke nne yo go kgatlhang ke swa ke go latele o nkaele mo tseleng nthusa ke go ineele wena yo nthatileng tsala e ikangwang nkisa mo o go ratang thiba ke se apogele mebileng e shokameng thaelong o nkelamele thatahatsa mo bokweng o ntshware mo o kirelelang o nkemise mo o kewang balehatshe ha ba ntlotla ke nne yo ingotlang o nkgomotse ha ba ntšhotla mme ba ba kampogisang ntira yo tlhomameng yo sa tsietsegeng Jesu wa ke go godisa wena yo nkgolotseng mo dibeng o ntlhalehise ke nne yo go itseng ke go ngapareleha ke tle ke nne nao ka kwa tle ke go dumedise ebile ke go amogele tsala mo letsatsing leno le legolo mo tsheganong a tlhalo malatsi a le 10 le letsatsi la bomme ngwaga o re le mo gone wa 2020 e le ngwaga wa mokgatlho wa lefatshe wa itekanelo o le tlhomileng jaaka ngwaga wa baoki mme letsatsi leo la boditšhaba la baoki le ketekwa mo tsheganong a tlhola malatsi a le 12 wa mogela ke kodu ya gago itse modimo wa ga seleka e boa gape go gwetla gore tswella gore sala morago mo tsebeng ya rona ya Facebook ya Setlhweng sa Tumelo go godisa le go nna karolo ya seo re se dirang sontaga mongwe le mongwe lebogela tshegetso ya gago re lebogela go anamisa kgaso ye ka maranyane mo ditsaleng tsa gago mo lelapeng la gago mo balosikeng ka gore ke maranyane a bobi jwa sekgokgo jo ba aparetseng lefatshe le ko mafatsheng a sele re a dumela gore molaetsa ono wa goroga gompieno ke letsatsi la bomme letsatsi le ba lelapa ba bontshang lerato le tlotlomatso go bomma ka mekgwa e farologaneng sebe sa phiri ke gore go ba isa kwa direstauranteng gone monongwaga ga gone go direga ka ntlha ya seemo sa kganelo mo nageng ya rona ya Aforika Borwa le mahatshe a se mme re a itse gore fa gone go sa nna jaana dithulaganyo tsone di ka bo di dirilwe ko mafelong a go sedila le go baakanya meriri dithulaganyo di ka bo di dirilwe ko mafelong a borobasogo le go ja nakaladi ya kebolela thulaganyo di ka bo di dirilwe kwa dikerekeng go itumela fela tsala ke a dumela gore seemo se ga se re itse go bontsha tlotla eo le lerato go mma ka gore tsotlhetse re ka kgona go di dira mo gae jaaka ba lelapa le balosika maabane ga ke le kwa marekelong lemogile fa dikuku le ditšheši mmogo le bogolo jwa dijo tseo di apewang mo sontageng di rekilwe ka bontsi bile bangwe ba tlhaeletswe ba ntse ba tewa gote traka ya tla ka moso le ka go tla go sa le gale ka gore mela e melele o tlo kgone go reka tseo di tlhokang mme ka lemoga fa monate o ke buang ka oneo wa go direlwa mo malapeng COVID-19 e re tsentse bosula le gore shulahatsa botshelo mme go na le dilo dingwe tseo re senang taolo ya tsona ebile re sena taolo mo go tsona
mo gongwe re pateletsega go inyalanya le seemo sa diphetogo ka mokgwa botshelo bo tsamayang ka gone. Fela jaaka re tsena ebile mo patleng ya mariga, buile makgetlo a le mantsi kere fa diphetogo di direga, fa o ka se ka inyalanya le tsone di tla go bolaya. Fa mariga a tsena re ntse re le mo pakeng ya selemo, mme e le gore mo pakeng ya mariga ditemperature di wetse kwa tlase thata. Wena wa bo sa apare bothitho le go nna mo bothithong, wa tsamaya fela ka diaparo tseo di aparang mo pakeng ya selemo, mariga wa tla go bola. Dipalo tsa ba ba tshwaetsegileng le ba ba tlogelang lefatshe le di ya godimo letsatsi le letsatsi. Botlhoko jwa kgang ke gore bangwe ba kgakala le bomma bone ka ntlha ya kganelo eno. Se segolo ke gore wena o teng o na le ene o mo gae, ebile fa o kgonne o mo reketse mpho kgotsa o mmontshitse lerato. Bosula jwa letsatsi le tsala ke gore re batla go le dirisa go phimola masula otlhe a re ntseng re a direla mma mo ngwageng otlhe. Re mo tlhoketse maitseo le tlotlo, re mo nyaditse le go mo ikgatolosa, re mo nyasantse ka bana re sa mmolelela gore ra bone ke mang kgotsa o kae. Re mo itsa le go mo kganela go bona bana ba bana ba gagwe, ka re tlhabisa ditlhong kgotsa re kile ra nna le kgotlhangwe le ene. Re mo dirile dilo ngwaga otlhe, mme gompieno re batla gore a lebale bosula jo re mo diretseng jone. Se ke se itseng ka ene o lerato ebile o boitshwarelo. Bontsi jwa batho ba e leng bakreste le ba e seng bakreste ba dumela gore re tshela mo nakong e bokreste bo fedile mo go yona, kgotsa ga botlhole bo na le mosola. Mme se se raya gore tumelo mo modimong e khutlile, kgotsa jone bokreste jo bo khutlile. Mme se boe gape se raya gore tshosumetso le tlhotlheletso tse bokreste bo kileng jwa nna le tsone mo setšhabeng ke tsona di suleng go ya ka seemo se e leng gore le ba ba rutileng tumelo, ba ba re rutileng tumelo e, fa ba ka tsoga ba ka gakgamalela le go kgwela mathe tse di diragalang. Tse di akaretsa maitseo le maitsholo, di akaretsa thuto le kgolagano ya setšhaba, le gongwe se se di gaisang tsotlhe, botsadi. Se se diragetseng tsala ke gore go amogela mekgwa ya tlhabologo, kgololosego le demokrasi ke gone go go tseneng mo ditlhakong tsa seboammaaruri jwa thuto ya Beibele, fa go fitlhwa mo go beeng molao mo malapeng le mo magaeng a rona. Fa re dumalana, modumedi mongwe le mongwe mo modimong o tshwanna go bo e le ene a bonang lenyalo, e le ene a bonang legae le botsadi di gokeletswe mo lefokong la boammaaruri la Modimo, mme tse di tswa mo Beibeleng. Mme ebile boammaaruri jo jwa lefoko la Modimo le lefoko ka ga gagwe ga ya tshwanna fela go bopa tumelo ya rona, go tshwanna go aga sengwe le sengwe se re se dirang mo botshelong le gore kaela mo go jona. Ka jalo tsala, megopolo le tumelo ya rona jaaka badumedi e ka totobala fela fa e inyalanya le lefoko la Modimo le lefoko ka ga gagwe. Jaanong mathata ke gore gompieno tlhaloganyo tsa rona di ntshofaditswe ke boleo le go amogela gore go se nne le thuto
ya bodumedi ke sone seo se tla re tswelang mosola. Mme go thata mo go bangwe go bolelela fa sengwe e le sa Beibele kgotsa e se sa tumelelo. Se ke se re se bonang ebile re ka solofela se ka dirwa ke lefatshe. Fela re bona se direga le mo dikerekeng ka nako di le dintsi. Moelelo o re o bonang mo kerekeng ke gore badumedi ba amogela go nna teng ga Beibele jaaka lefoko le molao wa Modimo. Fela ba palelwa le go tlhoka go tsaya megopolo le dikakanyo tsa bona, mmogo le maikutlo gore di laelwe le go laolwa ke se se kwadilweng mo Beibeleng ka dikarolo tsotlhe tsa botshelo. Dikarolo tse di akaretsang se se diregang mo magaeng le mo malapeng a rona. Moapostola Paulose mo bukeng ya Baroma kgaolo ya 12:2 a re, lo seke la tshwana le lefatshe leno, mme fetogang ka go ntšhwafadiwa maikutlo gore le tlhotlhomise se se leng thato ya Modimo e e molemo, e e kgatlhang, e e botlalo. Gantsi ke gore re nagana fa temana e bua fela ka maitsholo, e sa bue ka lenyalo kgotsa kgodiso ya bana. Le bona se se ka dirwa botokwa ke di-psychologist le di-motivational speaker, gongwe le bagasi ba thelebišene le ba di-radio bao ba dirang seo se bidiwang di-talk show ka tšhono. Mme kana kgolagano tsotlhe tsa rona di tshwanelwa ke go kaelwa ke se se kwadilweng mo thamageng. E ka tswa e le sa thuto, e ka tswa e le sa ditšhelete, e ka tswa e le sa polotiki, e ka tswa e le sa kwa tirong, e ka tswa e le sa mo lenyalong, go akaretsa le sa mo botsading. Ke a itse gore letsatsi le ka tswa le le bokete mo go bangwe ba lona. Ke a itse ka gore mme yo ntsetseng o tlhokafetse ke sa le lesea, ne le mooki. Mmaagwe yo nkgodisitseng e ne le mooki. Ngwaga o jaaka ke tlhalositse ke ngwaga wa baoki. Ka la bobedi Motsheganong a tlhola malatsi a le 12 ke letsatsi la boditšhaba la baoki. Mokgatlho wa itekanelo ya lefatshe o lefile moono o reng A Voice to Lead, Nursing the World Health. Ke leboga baoki botlhe ba ba tsweletseng ka boineelo le lerato mo tirong ya bone, segolo thata jang mo nakong e masisi eno ya mogare o ganyaulang lefatshe. Re mo go lona se lebaleng maikano a mooki a le a tsereng a reng fa ke a buisa ka Setswana sa bone a kwadilwe jang. I solemnly pledge myself to the service of humanity and will endeavor to practice my profession with conscience and with dignity. I will maintain by all the means in my power the honor and noble tradition of my profession. The total health of my patients will be my first consideration. I will hold in confidence all personal matters coming to my knowledge. I will not permit consideration of religion, nationality, race, or social standing to intervene between my duty and my patient. I will maintain the utmost respect of human life. I make these promises solemnly, freely, and upon my honor. Kiseo ile maikano a mooki mongwe le mongwe.
ke leboga Modimo ka botshelo jwa bone le kgodiso ya bone. Tsala, gongwe wena o mmolokile maloba, e mo nakong e o eletsa e kare o ka bo utlwa lentswe la gagwe. Gongwe wena o tlhokile thari, o rile wa re wa leka ga pala. Gongwe o tsetse bana ga ba go bone ka sepe, thuto le dithapelo tsa gago ba di nyatsa. Gompieno ba itse go go feta, mo gongwe ebile o nna o tshwenyegile ka bone ka gore bangwe ba inetse bojalwa, ba inetse diritibatsi. Bua jaana o sa itse gore wa gago ngwana wa mosetsana o letse kae mama. Gone mo mathateng a re le mo gone go ntse go beilwe maparego a gore ure ya borobedi motho a ba se mo tseleng a ba le kwa gae. Gongwe a ka tswa a dirile ka bongwe kgarejana kgotsa ene mosimano gore ure ya borobedi e mo itele kwa a naile teng, e tle re o mmotsa dipotso fa a goroga mo motshegareng a gore a re, mama gape le wena wa itse gore go ne go na le khefi, le ke sa batle go tshwarwa ka 8 ke tsamaya mo tseleng, ke ka go ke tseileng tshwetso ya go robala kwa ka se ka banga go bolelela go rona. Ntwa ya gago le molekane wa gago e go digile seriti sa gore le wena o se tlhole o ipona o le mme, mo gongwe o ipona molato e kare o swabisitse Modimo. Monate wa kgang ke yo mmaetsho, Bibele ga e bue fela ka tlhakatlhakano mo malapeng le gore e ka rarabololwa jang, fela jaaka ga e bua ka botshelo jo bo sa khutleng, e bua ka lelapa le le nnetseng ruri. Tsatsi lengwe re tla bo re nna le Modimo yo e leng rara yo kwa legodimo. Re tla be re le karolo ya lelapa le le ntle le le feletseng la gagwe, mme ko re tla tshela le ene ka bosakwatleng. Ke a itse gore ga jaana ga e dire tlhaloganyo mo go wena, fela tsatsi lengwe e tla re o boa gape o reetsa thulaganyo o bona botshelo jwa gago bo fetoga, o lemoga lesedi le phatshimo ya Modimo mo botshelong jwa gagwe. Wa re o kile a bua go itse Modimo wa gase. Tsala, ke go fe ditemana tse ke akanyang di le maleba mo letsatsing, tse ke tsayang gore tse dingwe tsa tsone di tla tsosolosa kgolagano yo ntse o na le yone le ngwana wa gago, kgolagano yo ntse o na le yone le molekane wa gago. Ke ditemana tseo di tla go tsosolosang le wena jaaka mme e re o tsamaya fale ba go bone ba re yole ammaruri ke mosadi wa tumelo, ke mosadi wa thapelo. Tse dintsi tsa tsone ditemana tse di tlhagelela mo bukeng ya Diane mmogo le buka ya Dipesale. Utlwa Diane kgaolo ya 23 temana ya 22. Kodi ya yone a re, utlwa rrago yo go tsetseng, senyatse mmago fa a sena go tsofala. Ke kgalemo le taelo e yang mo baneng, gore utlwa rrago yo go tsetseng, senyatse mmago fa a sena go tsofala. E ka go busetsa ko morago kwa Exodus 20, ya tlotla rrago le mmago gore malatsi a gago a nne malele mo lefatsheng. Fa re ya gone mo temane mo bukeng eo ya Diane, re ntse re le mo go yone kgaolo ya 23. Re tsaya temane ya 24 le ya 25. Rragwe mosiami o ipela thata, motsadi wa letlhale wa le itumelela. A go itumele rrago le mmago yo go belegeng a ntudumetse.
e go tsaya go latlhela mo puong ya Motswana fa a bua re kgaka kgolo ga ke na mebala e dikgakganeng. Diane fa e bua ya re mmago yo go belegeng a tumetse. Ngwanaka a batsadi ba gago ba ipele ka wena. Ga re kgakala re boela ko morago go senene mo go yone Diane. Kgaolo ke a 22 temana ke a 6. Ya re tlwaetsa ngwana tsela e mo tshwanetseng fo ga kitla fapoga mo go yona le fa tsofetse. Ne ke bua le mongwe wa ditsala mo gare ga beke re bua ka bana. Moraka re a mpolelela ka mokgwa ngwana gagwe a mo tshwadisang bothata ka teng. Fela wa mo itshokela o na le pelo e telele mo gene. Ka re rona kgodiso ya rona batsadi ba rona ene mme yo ke neng ke bua ka ene o na sena pelo e telele segolo thata jang fa ngwana a sena maitseo. O na tla go tlhakatlhakanya, o na tla go tsenya mo tseleng. Tlwaetsa ngwana tsela e mo tshwanetseng fo ga kitla fapoga mo go yone lefatshe. E ne re fa kgalema mo bogaleng jwa gagwe a ba re ga ke tlo go laolwa ke ngwana ke motse. Ga ise ke tsofala mme mo dingwageng tse ke leng mo go tsone ke setse ke dirisitse magoko ao makgetlo a le mantsi mo go bao Modimo a mphileng ga ke tlo go laolwa ke ngwana ke motse. Fo ga kitla fapoga mo tseleng eo e molemo o tla bo mo tlwaetsa yone. Maikarabelo wa gago ke go godisa bana sentle, go ba agela motheo o ditshwetso tsa bona mo botshelong le mo kgolong ya bone di tla bong di theilwe mo go ona. Mme o itse gore go na le nako maitsho e ba tla bong ba sa goretse ka ba batla go dira dilo ka tsela ya bone. O ba godisa ka go itse gore ba tla nna maikarabelo mo tlhophong nngwe le nngwe ya botshelo e ba e tsayang. Mme o ntse o sa lebale gore moremogolo go betla wa taola wa motho wa ipetla. E re fa o ntse o ba fa mafoko, e re fa o ntse o ba laya o ba ruta tsela gore ba tle ba seka ba e lebala mo botsofeng ba bone. No ba gopotse gore ngwanaka moremogolo go betla wa taola wa motho wa ipetla. Diane kgaolo ya 5 temana ya 18 ya re a motswedi wa gago tshegofale o itumelele mosadi wa boshelo wa gago o le nosi. Pele ke tlhalosa a re gape ko Diane kgaolo ya 18 temana ya 22 yo bonyeng mosadi o bonye se se molemo o filwe tlhogonolo ke morena. Raitso ga o na le mosadi yo molemo ebile le mme yo molemo, bona o tshegoetse. Fa e le gore ke mosadi yo molemo le mme yo molemo, mme molemo o ka nako nngwe o sa tlala, bona o sa ntse o le lesego ka gore ba bantsi ba ba sa nnang jalo mo lefatsheng le. Gopola gore ga go ope wa tlhomama wa tlo tšhomi ore nobody is perfect. Fa bangwe ba bua ba tle ba bue ka the 80-20 mme gantsi o fitlhele re ledisiwa thata ke 20 go gaisa go itumelela 80 e re e bonang letsatsi le letsatsi.
Pisalema ya bokgolo soma mararo le borobongwe temana ya 13 go ya kwa temaneng ya 18. Yare go nne o dirile diphilo tsa me wa mpopa ke le mo mmeleng wa gamme ke a go leboga ka ke dirilwe ka kgagamatso e gaisang di a gakgamatsa ditiro tsa gago mme mowa wa me o itse sentle jalo marapo wa me a na sa go fitlhegela motlheng o ke dirilweng ka one mo bo sa itsiweng ke logiwa sentle mo botenneng jwa lefatshe matlho a gago a mponye ke simolola go utlwelelwa mme malatsi a me a saleng a rulagangwa go ise go nne lepela ona a kwadile otlhe mo lekwalong la gago modimo mo go nna megopolo ya gago e ratega jang palo ya yona e kana kang fa ke re ke a e bala ke fitlhele feta motlhaba fa ke thanya ke fitlhele ke santse ke nana o mpolokile bosieng ke se ke itse gopola gore modimo o go bopile go ka tswa go na le dilo dingwe tse o sa di rateng ka wena ka tswa o sa rate ka mokgwa o bopegileng ka gona ka tswa o sa rate moriri wa gago ka tswa o sa rate matlho a gago ka tswa o sa rate nko ka tswa o sa rate ditsebe ka tswa o sa rate maoto a gago a matshweka ka tswa o sa rate lonao la gago le lennye kgotsa lenao la gago le legolo fela o tshwanna ke go gopola gore o go bopile a go loga a go roka go nna se o leng sone dikgwedi di le 9 mo popelong ya gamma go ra gore o go file mme yo a batlang e nna mmago le fa nako dingwe o sa rate go dumela se tsala Pisalema ya kgolo 27 temana ya boraro yare bona bana ke neo ya morena leungo la sebopelo ke tuelo ga gona boammaruri jo go fetang se bana ke le tlotlo fa nako tse di ba re opisa mo ka nako tse di o bona ke ka re o khutsitswe ka bana ba o bona ke ka re o bogilwe ka bana ba ka ntlha ya go latla thuto le melao ya batsadi ga gona dingwaga tse di bokete tsa kgodiso go gaisa dingwaga tsa bošwa re fetile foo ka nako nngwe fa ke ba lebelela jaana ba bona o kare ga ke ise ke nne dingwaga di le 11 o bona e kare ga ke ise ke nne dingwaga di le 22 ba ithaba re ba tlhalefile ba ithaba re ba itse ba go gopola pina ya ga Semi Maleto ke la opela re ke godisitse bana ba ikgantsheditse ke wa ke tsoga le bone re gompieno ba itse go mpheta a re ke sekile salang le ipusa le tlang gopola manaka ga se mahoko a o batlang go utlwa wa bolelwa ke maitsho ga se mahoko a o batlang go ipona tsatsi lengwe wa na mo motlhaleng a go godisa ngwana yo o mo itshokele gompieno ga ba tlhole ba tshwana le rona ba o kgonang go sena boitshoko no fophiwa ka sengwe le sengwe se motsadi a na a se tshwere fa o ne o tlhoka maitseo fa o ne o bontsha bodipa fa o ne o sa batle go kgannela ba ne ba ka go pataganela batsadi ba mme gompieno ke rona ba ga ke re o bolae ngwana
ruta ngwana ka mo thamaga e bolelang ka teng. Diane kgaolo ya 14 temana ya ntlha yaanong e bua le wena mmaetsho, e bua le wena kgaitsedi yaka. Mmabotlhale o agile ntlo ya gagwe mme Mmabosilo o e rutla ka diatla tsa gagwe. Ke seane tota se. Mmabotlhale o agile ntlo ya gagwe mme Mmabosilo o e rutla ka diatla tsa gagwe. Mma o rwele maikarabelo a kgodiso ya bana. Ga re rre ga ana seabe mo kgodisong ya bana. Fela mma o rwele maikarabelo a kgodiso ya bana. O rwele maikarabelo a go ba ruta go itshepa. O rwele maikarabelo a go ba ruta go ikemela. Mme ebile o ka thuba seo ka mafoko a o ka dirisang go ba bitsa ka maina, go sa ba rotloetse mo go seo ba se dirang, go batla go ba bapisa le ditsala tse dingwe tsa bone tse o sa itseng gore bone maitsholo a ba leng mo go one ba rutiwa ka tsela e ntseng jang ko magabone. O rwele maikarabelo a gore bana ba gago ba itshepe. E latelang tsala ke Mmamoratwa, e gaufi thata le pelo ya me ka ele se ke se boneng mo kgodisong ya me. E rile a sena go robala mme ka fiwa maikarabelo ke bonkgonne le bagolo mo losikeng a go kwala botshelo jwa moswi. Na dirile go le gontsi mo botshelong jwa gagwe. O na dirile di le dintsi go ya ka mokgwa Modimo a na monetse ka gone. O na kgona go dira se wa neng a kgona go se dira. O na dirile go le gontsi. Go le gale fa botshelo jwa moswi bo kwalwa go tla buiwa ka tsa botsalo jwa gagwe, go tsena sekolo mmogo le tsa tiro, go akaretsa le karolo e a e tshamekileng mo setšhabeng. Kwa bofelong gongwe go kwale gore o tlhokafetse leng le gore o sia bomang kwa morago. Tsotlhe tse ka nako eno ke file maikarabelo ao di ne tsa nkgaka kana a dirile go gaisa go ya ka mo botshelo jwa moswi bo atleng bo kwale kwa teng. Ke nnile le lesego la gore mo baneng ba bana ba gagwe ba ba godisitseng ka nna ene fela yo a neng le gaufi thata le ene, ka mme yo ntsetseng morwadie a na a tlogetse lefatshe le. Ke bone tseo a fetileng mo go tsone, ke bone tseo a neng a di dira, ke bone tseo a neng a di direla setšhaba, ke bone tseo ba neng ba mo direla sone. Bogale jwa gagwe o no ka bo tshabela le mo setlhareng sa mmutla. Ke ne ka kwala tsa botshelo jwa gagwe le gore o sia bomang kwa morago. Tsotlhe tsa tiro le seabe sa gagwe mo setšhabeng ka di soboloka ka Diane kgaolo ya 31 temane ya 10 go tsena mo temaneng ya 31. Mosadi yo maatlametlo o bonwa ke mang? Kana ene ke lehumo le le gaisang ditalama tsa tlhwatlhwa e kgolo
pelo ya monna wa gagwe e ntse e mo ikanya, mme monna ga nke a tlhoka tswelelopele. Mosadi o ntse a mo direla tse di molemo e seng tse di bosula ka malatsi otlhe a botshelo jwa gagwe. O atle a tlhoafalele bobowa le letseta, a dire ka diatla tsa gagwe ka bopelotshweu. O tshwana le mekoro ya morekisi, o ya go tsaya dijo tsa gagwe kwa kgakala. O atla tsoge e sa le bosigo, a fe ba lelapa la gagwe dijo, a laela malata a gagwe tiro ya letsatsi. Fa a batla tshimo a e reke, a tlhome ditlhare tsa mofeine ka papadi ya diatla tsa gagwe. Thata ya gagwe o atla e dire moitlamo wa letheka la gagwe, a tima bogo. O lemoga fa go bapala ga gagwe go tswelela pele, lobone la gagwe ga lo time bosigo. Diatla tsa gagwe di atle di tshware seotlhe, di fete di sutisetse tlhale kwa pele. O atla hupurulolele mmogisegi seatla, a ntshetse mohumanegi mabogo. Ga a boifele ba lelapa la gagwe serame, gonne botlhe ba ba mo lapeng la gagwe ba apesitswe tse di tlhatlagantsweng. O atla itirele diphate, diaparo tsa gagwe ke tsa masela a mantle le a mahibidu. Monna wa gagwe o tlotlega mo makgotleng. Fana le banna bagolo ba morafe. O atla roke dihempe a direkisi, a ise meitlamo kwa bareking. Thata le tlotlego ke diaparo tsa gagwe. O atla itumelele letsatsi le le tlang. O atla tswe molomo ka botlhale, thuto e natefang e mo lelemeng lwa gagwe. O tlhokomela tse di dirwang mo lapeng la gagwe, ga je dijo tsa botšhwakga. Bomorwae ba nanoge ba re o tlhogonolo, le monna wa gagwe a mmoke a re basadi ba bantsi ba dirile ka maatlametlo, mme wena o ba phala botlhe. Boeletsego bo a tsietsa, bontle ke phefo fela, mme mosadi o boifang morena o tla bakwa. A je leungo la diatla tsa gagwe, a bakwe mo makgotleng ka ditiro tsa gagwe. Tsala ke e tlogela fa, ga e bate tlhaloso go a kwa pele. E bua seo re se bonang letsatsi le letsatsi. Fa e le gore ga o ise o fitlhe fa e le gore o santse o akanya gore botshelo bo fetogile ga botlhole bo tshwanang le mo malobeng, mo tumelong e leng mo go yone, segolo thata ya bokeresete, wa re beibele ke lefoko la Modimo, ebile wa re lefoko la Modimo le tla nnela ruri le santse le ntse le gompieno. Potso ke gore a o inyalanya le lone, kgotsa o letla democracy, o letla ditshwanelo, o letla kgololosego go go ntsha mo go se o dumelang mo go sone. Tsholofelo ya me ke gore letsatsi le e nne letsatsi le le tshogetseng ka ntlha ya bana ba gago. Itumelele lone. Fa ba seo bana, itumelele mo Modimong. Bua le ene motlholagadi wa gaetsho. Bua le ene wena yo reng o go timile thari. Ga o ne o itse mo matsapeng a o ntseng wa tsaya gore a ka go romella ngwana. Ga o ne o itse gore wena le molekane wa gago mo ditekong tsotlhe tse o le ntseng le di dira, dingaka di re ga re bone sepe,
ga gona tshono ya gore le ka tlhole la tshwara gopola tseo di neng di diragalla Sara motho wa ga Abrahama gakologelwa tseo di neng di diragalela Elisabeta mmaagwe Johane gakologelwa tsela eo Hana a neng a kopa ngwana mo modimong ka teng mo go Jehova ikgomotse ka bao Morena a go mpolokele Morena a go mpele seatla Morena a go emise o tlhagelele ka magetla a go baballe o fitlhelele ditoro tsa gago mo botshelong le mo botsading jwa gago a go thuse mo go godiseng bana ba o ba godisa o le nosi ne o sa ipepese gore o single parent le bone re ba bua ba go leboga ba tlole mahokwa ba ska ba dirisa a gore ke godisitswe ke single parent modimo o na le teng mo godisong eo ke go lebogile ke lebogetse thetso ya gago tswella gore sala morago mo tsebeng ya Facebook ya setlhoeng sa tumelo o bolelle ba bangwe ba tswelle go dira jalo o nele ke pula o roballwe ke ditlhokwa tswelela go ipaballa ka go ikobela melao ya go nna mo gae ikobele molao ya go katogana o tlhape diatla o rwale mamatlhwane wa gago ka gore itekanelo ya gago e botlhokwa mo baneng ba gago itekanelo ya gago e botlhokwa mo setšhabeng roballa ke ditlhokwa o nelwe ke pula ke go itse modimo wa ga Seleka